สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ฝึกอังกฤษทุกวันพอดแคสต์กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดฝึกประโยคภาษาอังกฤษไปด้วยกันทุกวันวันนี้เราจะมาเรียนรู้ประโยค Tell me about your family ซึ่งแปลว่าเล่าเรื่องครอบครัวของคุณให้ฉันฟังหน่อยค่ะประโยคนี้ใช้เวลาที่เราอยากให้ใครสักคนเล่าเรื่องครอบครัวของเขาให้เราฟังค่ะฟังดูเหมือนเป็นประโยคง่ายๆแต่จริงๆแล้วมันสำคัญมากเลยนะคะเพราะในการสนทนาภาษาอังกฤษไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยกับเพื่อนใหม่การสัมภาษณ์งานหรือแม้แต่การเดทครั้งแรกประโยคนี้มักจะโผล่มาเสมอค่ะและที่สำคัญคือเราต้องรู้จักตอบด้วยนะคะไม่ใช่แค่รู้ว่าประโยคนี้แปลว่าอะไรแต่ต้องพูดตอบได้ด้วยค่ะมาดูคำศัพท์ในประโยคนี้กันค่ะ tell แปลว่าบอกเล่า family แปลว่าครอบครัว Story time Nina sits in a small meeting room. She is here for a job interview. Her hands are a little cold. The HR manager walks in. Hello, Nina. Please relax. This is just a friendly chat. Nina smiles and takes a breath. The HR manager opens her notebook and asks, Tell me about your family. Nina nods and begins. I have a small family, just my parents and my older brother. My father is an engineer. My mother runs a small bakery at home. She wakes up at 5 every morning to bake. She never complains. She just smiles and keeps going. I learned from her that hard work is quiet but powerful. The HR manager stops writing. She looks up. That was a beautiful answer. Nina smiles. She is no longer nervous. อย่าลืมฝึกใช้ประโยคนี้กันนะคะ Keep practicing and see you next time. Don't forget to follow.